Luis Diaz or Quincy? Diaz. Diaz or Gabriel Jesus? Diaz. Diaz or Di Maria? Demarai. Di Maria or Alexis Sanchez? Demarai. Di Maria or Agüero? Aguero. Agüero or Forlan? Aguero. Agüero or Rivaldo? Rivaldo. Rivaldo or Neymar? Neymar. Neymar or Messi? Messi. Messi or Ronaldinho? Dino. Dino or Luis Suarez? Dino. Dino or R9? Cheese. Dino.